berburu di Jabar, tepatnya di Karawang ya, Bang. Tepatnya di Karawang. Ye, ikuti keseruan kita bersama 851 Tim Jakarta. Awak nak kenal lah. Oi, Mas. Lap lah, makan stek. Makan, makan. Barido situ tu. Wah, itu, itu. Alun lah, Pak Ji. Eh, main tali ya. Idaman, sekali. Idaman DKI. Sekali. Sekali. Ketua, ketua. Mantap, songket. Songket bareko, Gel? Anam, limo. Limo. Limo lah. Hei. Ya. Ni, samo salah, Pak. Bang. Tunggu, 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 tunggu. Lah naiak tu ah. Lah naiak batuang tu ah. Tu ah, di apo tu ah, di batuang tu. Di batuang tu naiak. Tu ah, di batuang antara tu. lu. Tak buliah lagi kasian nyo, kau lu. Alah, tak tu. Cokak dia, ada lagi dah satu, cokak dia. Balik. Sudah, makan baru lagi. Belum seminar lah, kau. Langsung masuk, tak ada ke seminar, kan, langsung masuk. Berantem dia, Man. Tadi pisahin dulu satu-satu, baru kasih nasinya. Si tangan. Nah, mau pasang lah, apa ya, tadi tak oke. Babuka, oh, bawa baliak. Santai dulu, Mat. Rokok, Mat. Belakang, belakang. Ayah, kita mandi lagi ya. Ayah. Kita mandi di sini lagi. Ayo, ayolah. Jangan teriak-teriak. Tibo di, apo, apo namanya? Wih, sibuk urang mah. Tu Bang Rian manga galak-galak. Kalau sudah maniayo 851, ini galak-galak lo. Oh, habis baterainya. Oke, dunsanak. Jadi, kini kito hari lah sore. Kito pulang dulu, jadi seko kito tingga di siko. Karano anjiang 851 pulang tigo lai sanak. Baru ciek si Mimin nan pulang. Jadi, awak ado bawa anak-anak, jadi ndak bisa manungguan seko di siko doh. Jadi, kito tingga dulu seko beserta kawan-kawan di siko. Awak pulang dulu, pulang hari lah sanjo, karena awak bawa anak-anak juo kan. Jadi, kalau untuk buruan tadi sangaik pueh sanak, tandonyo lai mangaja babi, ado anjiang nan mambaok kaki babi pulang ka Pak Ustaz.